بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вайна тахана хӀокху Францехь а, къаьсттина Европа чохь а долуш долу хьал, вай напряжёнка вайна хууш ду массарна а. ХӀара кхайкхам къаьсттина вай кегийрхошка, кхузахь болуш болчу Францехь а, иштта Европехь болуш болчу бахархошка боху. Уггаре хьалхарниг а, жима къонах, хьуна диц ма делахь, хьо махкара ваьллачу хенахь ахьа представлять деш дерг хьайн къам ду хьуна. Хьох аьлларг диканарг а вайна тӀаьхьадуьсур ду хьуна, хьох аьлла долуш долу гӀо а вайна тӀаьхьадуьсур ду хьуна. Амма вайна тахана хаьа, дукха вайна доцург вайна тӀекхуллуш дуйла хаьа вайна. Оцунна вай провокацина поддаться дан ца деза вай, ваьш долчу меттехь а, уггаре хьалхарниг вай дан дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, баккхийчара, хьан дас-нанас, хьан йиша-вашас бохург дан дезаш ву хьо. Цхьаъ. ШолгӀаниг а, тахана хӀокху инет чохь лелаш ю цхьа роликаш. И Палестина, Израиль бохуш, и цигахь боьдуш болуш болу тӀаманна, нохчий цига уллехь белар, граница уллехь белар бохуш долуш къамелаш деш болчаьрга дукха дахарш. Ма дайта шаьш использовать, ма дайта. Вай хӀинца дукха хан йоццуш дӀа а бан, Сири дӀа а бан, эзарнашкахь охьадехкина. Церан зударий Башар Асад, цуьнан эскаран гондахьа, цара хьийза деш, таханлеш хьан довллалц хьийза деш, мича дахана а ца хууш, вай йижарий, и зудабераш хӀаллакьхилла, и зударий хӀаллакьхилла. Церан бераш цӀерачара, цӀера Ӏедало ницкъ кхочуш дерг хьа а доккхуш, дӀадуьгуш, дӀадуьйна, дӀабахана болуш болу вай къонахий белла, шу дукха дахарш. Цундела вай ма хӀаллакдайти вай веш. Дуьнен чохь мел долуш болу бел тӀом ша берриге а нохчичо баьккхина а бацара, и нохчичо ответственность нести еш дацара цунна. Уггаре хьалхарниг вайн оьшуш дерг а, тӀаьхьа чекхъенгахь а вайн оьшуш дерг хӀун ду? ХӀораммо а хьайна тӀера хьал ахь, эха хьайна тӀера хьал хийцар. И хӀун ду? АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Дала шен оцу цхьана къоман тӀера, цхьана нахана тӀера хьал хуьйцур ма дац, цара шаьш шайна тӀера хьал хийццалц. Жима къонах, сан йиша, сан ваша, ахь эха хьайна хийца дезаш ду хьайн хьал эха тӀера. Кхечеран хьал хийца а ца хьеш, нахана тӀе пӀелг а ца хьийзош, наха дан дезарг а ца хьоьжуш, ахь эха хьалхарниг ахь дан дезаш ду, хьайн хьал хийца дезаш. Хьайн ламазца, хьайн мархаца, хьайн Дала бохуш, пайхамар бохуш, хьайн баккхийчара бохург дан дезаш царца, цу тӀехь хьо чекхвала везаш ву, дукха дахарш. Дела реза хуьлийла шуна. Цундела шолгӀаниг ала лууш дерг хӀун ду? Хьо Ӏаш волчу пачхьалкхехь хьо тӀе а лаьцна, хьуна тӀе кога а доьхна, хьуна болх, некъ а белла, хьуна образование а елла йолуш йолчу пачхьалкханна церан закон лардан дезаш ду хьуна. Современникаш, Ӏелимаш нах, царах Ибн Ӏусайминс боху, хьо кхаьчча волчу пачхьалкхера законна, хьоьга хьайн ламаз, мархи кхобуш делахь а, церан закон лардойла аьлла. Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, омра дина хьуна, адамалла хила еза хьуна хьоьгахь. Вайн адамалла бохург хӀун ду? Хьан бусалба стаг а, керста стаг а, оцу керстанна адамалла хьоьца, цуьнан хьакъ дӀадала дезаш ву, лулахо елахь, лулахочун хьакъ дӀадала деза, шолгӀаниг а, и цуьнан дин цуьнан ду, цуьнан керсталла цуьнан ду, амма хьоьгахь адамалла хила еза. Вай пайхамар бохуш ду хьуна, Делан салам хуьлда цунна. Вайн тахана лаьтташ долуш долу хьолахь, хьоьгара цхьаъ даккха гӀерташ кегийчу нахе боху вай, тахана школашкахь, вузашкахь, университеташкахь, дукха меттигашкахь доьшуш, Ӏилма Ӏамош вай молодёжь ю. Оцу молодёжига боху вай, дукха дахарш, шайн Ӏилма Ӏамаде, шайна хьоьхуш волуш волу хьехархочунна хьакъ дӀадала дезаш ду шуна, цуьнан ларам хила беза шуна, цуьнан сий хила деза шуна. Хьуна воккха хилча, хьуна хьо дуьне, хьан декъалден долуш, хьан образование хьуна хьекъал луш волуш волу стаг а цуьнан. Вай тахана вай баккхийчеран масал ду хьуна, баккхийчеран. Вай дай, вай наной, церан керста нах хьехархой хилла шуна СССР йолчу хенахь. Цкъа цхьана хенахь, цхьана жима стаг, цхьана зудчо оцу учителийн сий ца дайина шуна, вер ваккхар, хӀета цкъа а цкъа хилла ма дац вайн юкъахь. Ара мичара даьлла вайн? И хьан ду? И хьан лаьаш ду и? Хьан дезаш ду и? Цундела вай и мостагӀа мичахь ву? Чуьра ву, арахьара ву и мостагӀа мичахь ву? Вай нохчий использовать деш. Хьан деш ду использовать? ХӀунда деш ду? Цхьа жима стаг хӀунда веш ву? Хьекъал долуш, кхетам болуш, Ӏилма долуш, шен кешнаш, шен дика деша доьшуш хьан вогӀуш волу стаг, конец иштта хуьлу цунна, хӀара террорист ву. Вайн тахана терроризм вай тӀеоьцуш яц, вайна оьшуш яц. Вайна ницкъ беш болуш гӀелалла, керстана, бусалбан тӀехь еш йолуш гӀело вайна оьшуш яц. Вай тӀеэцна яц и цкъа а цкъа. Тахана вайн, вай дог лаза, вай доӀанаш до, тахана лаьтташ болуш болу, дуьнен чохь лаьтташ болуш болу тӀемаш. Хьалоцу вай керстан пачхьалкхашка Украина, хьалоцу вай бусалба пачхьалкх Палестина, хьалоцу вайн массарах дог лаза. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь боху: «من لا يرحم لا يرحم», къинхетаме воцчун Дела къинхетаме вац. Къинхетаме хили вай. Ваьш уггаре хьалха вешан къомах къинхетаме хили вай. Вешан дас-нанас бохург дай вай. Вай бераш цхьана чу ма кхисси вай. ХӀораммо, хӀокху чохь, хӀо Франци чохь, къамел чекхдаларх, Франци чохь буьйсанна ара ма довлалаш кегий нах. Шуна тӀе хӀума кхуллур ду шуна, шу чан дӀа а дуьгур ду шуна, результат, под результат дохуьйтур ду шуна. Ма дийцалаш, оху комментариш ма елаш, харц, цхьа хӀума шайн хетарг ма дийцалаш. Шайна лаьарг ма дийцалаш, вай карахь хӀумаш дац шуна. Цундела хӀора цхьанна ларвала веза, ларвелларг Дала ларйина аьлла вай дайкица. Цундела Дела реза хуьлда шуна, ладогӀарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.